Nuummiu Ake Jensen AFS aqqutigalugu ukioq ataaseq Kinamiittussaagaluarluni nualluut coronavirus peqqutigalugu Nuummut angerlartitaasussanngorpoq. Siden det var en morgen. Angerlartitaalerlunga ullaakkut paasitinneqarpunga, ullorlu taanna ulloq naavillugu qiavunga, aallarusunngikkaluaramami. Tassanngaannaq paasitinneqarpugut. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq aallartippoq. Pingasunik ukiullip ujakkaarluni Danmarkimi pissartanngorniunnermi angusarissaarnera aallakaatitatta naanerani aamma ilaatigut takusaqarfigissavarput, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarpulli aallarniutigeriartigu. Nuummiu Ake Jensen AFS aqqutigalugu ukioq ataaseq Kinamiittussaagaluarpoq. Nualluutilli coronavirusip tuniluunnera pissutigalugu Nuummut angerlartitaasussanngorpoq. Angerlartussanngornini ajuusaarutigalugu Ake Jensen KNR-imut oqarpoq. 16-inik ukiullip Ake Jensenip AFS aqqutigalugu Kinamiinnermini ilaatigut nuannarilluakkaminik hiphopperluni qitittarpoq. Tamaangali killeqartariaqalerpoq. 尤其是动物。 Nualluummi coronavirusi sumiiffigisaani illoqarfimmi Guangzhoumi tuniluummat februaarip arfernganni Danmarkimukassaaq. Da jeg fik at vide, at jeg skulle tilbage, sådan det var en morgen. Angerlartitaalerlunga ullaakkut paasitinneqarpunga, ullorlu taanna ulloq naavillugu qiavunga, aallarusunngikkaluaramami. Tassanngaannaq paasitinneqarpugut, soorunami paasisinnaavara isumannaallisaaneq peqqutaalluni angerlartitaalerlunga, kisianni aamma tamaani ilaqutartaarnikuugaluarpunga aallarnissannullu piareeqqananga, ilikkagassarpassuaqaraluarpungami. Nuummeersup Ake Jensenip Kinami misigisassarsiornera siorna aggustip qaammataani aallartippoq. Aatsaallu juunip qaammataani utertussaagaluarluni. Akap Kinami illoqarfimmi Guangzhoumi 13 millionit missaanni inoqartumi ilaqutarsiani nuannarisorujussuugaluarpai. Mine oplevelser med Kina og Kinami misigisakka tupinnartorujussuupput, nuannisaannavippunga. Ullullu tamaasa nuannisartarlunga. Ullormut susoqassanersoq nalusarakku pissanganartuaannarpoq. Maanngarnissama piviusunngornissaa takorloornikuunngisaannaraluarpara, sinnattoriuagarali piviusunngorpoq. Nualluulli coronavirusi peqqutaalluni Aka aneqqusaanani qaammat ataaseq mattussaaqqavoq, anissagaangamilu anersaartuutimigut assiaquteqartarpoq. Selvfølgelig er det så kedeligt at blive hjemme hele tiden. Soorunami pikkunaappoq angerlarsimaannavilluni. Angajoqqaarsiakka aperiinavittariaqartarpakka arlaannik mamarisannik pisiniussinnaaneraannga. Aninissaq maqaasinartarpoq, kammalaatillu ilaginissai. Kammakka eqitaarlugit, ilagalugit, nuannisaqatigalugillu. Aneqqusaannginneq sakkortuvoq. Nuummullu uteriarutta. Anaanaa Hanni Sørensen sisamanik qitornaqarpoq. Angajullilianilu Akap angerlartussanngornera toqqissiallaatigaa. Aappaatigut alianalaarpoq. Paniga aamma aliasukkami unitsiinnartariaqarlugu. Kisianni anaanatut soorunalimi nuunuutinnguara maaniitikkusoqaara. Toqqissisimanartillugu tunillaatinnginnerussagami. Tassa tunillatsinnginnerussagami. Aka taava qatanngutissiaa, taavalu kammalaatai. Aka Jensenip sumiiffigisaani nunap immikkoortuani Guangdongimi inuit 725 missaanniittut coronavirusimik tunillanneqartut nunarsuaq tamakkerlugu virusimik tunillanneqarsimasut nalunaarsorneqarnerisa takutippaa. Pissusinnaananga maaniillunga nunatsinni Kinamiillunilu toqqissisimanartinngilara. Kisiannilu susinnaannginnama akuerinnartariaqarlugu. Akali Kina nuannarinermut uteqqissamaalereerpoq. Ja, jeg elsker Kina. Og jeg er helt sikker på, at jeg kommer tilbage. Kina nuannarersuarpara aamma qularinngilara tamaanga uteqqissallunga. Kinamiittut Aka Jensen ilanngullugu ullut 14-it iluanni napparsimanersut quersornersullu ilaqutaanit ilaqutarsiaaniillu maluginiarneqaqqissaassasut AFS-imiit aamma peqqussutigineqarsimasoq Hanne Sørensenip ilanngullugu oqaatigaa. AFS aqqutigalugu Kinamiittut angerlartinneqarnissaat AFS-imit tallimanngormat peqqussutigineqarpoq. Sammisamiiginnassaagut. Nappaatit tuniluuttut pillugit ataatsimiititaliami ilaasortat tallimanngormat ataatsimiipput. Coronavirusillu nunatsinnut angutertarsinnaanera suli ilimanaateqarpallaanngikkaluartoq taamaattoqassagaluarpat nunatsinni oqartussat piareersimalereerput. Nunarsuaq tamakkerlugu coronavirus nunarsuarmi peqqinnissakkut ajornartoorfiuvoq. Maannamummi nunarsuarmi tamani tunillatsissimasut qulakkiigaasut 17.500 missaanniipput. 350-illu sinnillit toqqutigereerpaat. Den smitter ved gennem Silaannakkut tunillaassuisarpoq, kuseriarnimerngit silaannarmut pineranni tunillatsissimasup allat tunillattarpai. Tunillatsissimasorlu attorsimagaanni tunillatsinnissaq aamma aarlerinaateqarpoq. Taamaattumik nunatsinni nappaatit tuniluuttut pillugit ataatsimiititaliaq pioreersoq immikkut ittumik eqqartugassanikkamik nualluut pillugu qanoq illersorneqarsinnaasumik iliuuseqassanerlutik tallimanngormat ataatsimiipput. Der har vi drøftet, hvordan vi helt konkret skal håndtere de Immikkut eqqartorparput nunatsinnut tunillatsissimasumik imaluunniit tunillatsissimasunik tikittoqassagaluarpat qanorpiaq iliuuseqassanerluta. Nunatsinni nakorsaanerup saniatigut politiimestereqarfimmiit chefpolitiinspektøri nappaatit tuniluuttut pillugit ataatsimiititaliami ilaasortatut ataatsimeeqataavoq. Coronavirusillu nunatsinnut angutertarsinnaanera ataatsimiinnermi nalilersorneqarpoq. Det vurderer vi på nuværende tidspunkt som Eqqugaanissaq annikitsuaraasutut maannakkumuugallartoq nalilerparput. Nualluummik tunillatsissimasutut pasitsaasaqartoqassappat napparsimavimmi inuppassuit ornittagaannut toqqaannartumik nakorsiartoqannginnissaa nakorsaanerup innersuussutigaa. Så hvis der er nogen, der har mistanke om at være smittet, så Arlaat tunillatsissimanermanik pasitsaassaqaruni napparsimmaveqarfimmut oqarasuaatikkut attaveqarnissaa pingaaruteqarpoq. Tunillatsissimasoq ajoqusersimasut nakorsiartarfianukannginniassammat. Maannamut nunatsinni nualluummi coronavirusimik tunillatsissimasumik suli pasitsaasaqartoqanngitsoq nappaatit tuniluuttut pillugit ataatsimiititaliamik nalunaarutigineqarpoq. Nuummi Ilulissanilu mittarfissuassanut qaartitseqqaartoqareersoq Qaqortumi mittarfissaq suliariumannittussarsiuunneqalerpoq. Pilersaarutit piffissaq eqqorlugu ingerlasut Kalaallit Airports A/S-ip pisortaanera oqarpoq. Qaqortumilu mittarfissamut qaartitserinerit siulliit aasamut aallartissasut pilersaarutaavoq. Piffissaq eqqorlugu Qaqortumi mittarfissamut suliariumannittussarsiuussinerup aallartinnera Kalaallit Airports Holding A/S-ip pisortaanerata nuannaarutigaa. Soorunami nuannaarutigisorujussuuarput massakkut piareersarnerput malillugu tassa tidsplanerput malikkatsigu. Suliariumannittussarsiuussinermi suliffeqarfiit tallimat Qaqortumi mittarfiliarusullutik qinnuteqarnissaat Kalaallit Airportsimiit naatsorsuutigineqarpoq. Kikkullu Qaqortumi mittarfiliartussatut toqqarneqassanersut maajip qaammataani aalajangiunneqassaaq. Taava ilimagivarput aasartinnagu entreprenørimi toqqaasimassalluta, taava taanna entreprenør ajugaasoq aasaru aallartissinnaasoq suliai Qaqortumi. Taava tamarmik neqerooruteqartussaagami, ila. Taava takussavarput kina akikinnerpaasoq. Taava taanna toqqarneqassaaq. Qaqortumilu mittarfiliornissaq Nuummi Ilulissanilu mittarfiliornernut sanilliullugu pisariinnerussasoq naatsorsuutigineqarpoq. Qaqortoq qaartigassai minnerujussuupput. Aamma eqqarsaatigissavarput mittarfissaq Qaqortumi illoqarfimminngaanniit ungasilaarami 6-7 kilometer missaani nunap iluaniikkami. Taamaattoq illoqarfimmut sunniuteqarpallaarnavianngilaq. Qaqortumilu mittarfissap illorsuartassaanik sanaartornissaq aamma aappaagu aallartinneqaqiissangatinneqarpoq. Mittarfik sananeqassaaq, aallartinneqassaaq tassa aasaru. Taava 21-mi ilimagivarput taava terminalbygningen, servicebygningen tamakkua taava aallartissasut. Nuummi Ilulissani Qaqortumilu mittarfissat tamarmik katillugit 3,6 milliarder koruuninik akeqassangatinneqarput. Nutaarsiassanut naatsumut saaginnariarta. Ilulissat Kangiata Sullua UNESCO-p nunarsuarmi eriagisassaatut allattorsimaffianut 2014-imi ilanngunnikoq qamuteralannik aqqutigineqarsinnaalerpoq. Isumaqarpugut isumannaatsumik aqqutiliortoqarnissaanut tassuunalu assartuisarnissamut aputeqarlualereertoq. Illussaarsuarnut kulturimullu aqutsisoqarfiup naalagaaffeqatigiinni sumiiffiit pillugit saaffigisassatut atorfilittaa Bolette Lehn Petersen oqarpoq. Tamanna aalisartunit takornariartitsivinniillu nuannaarutigineqarpoq. Aqqutissiaq taanna aalisartut Ilulissat Kangiata Sulluani aalisagartaminnik illoqarfimmut ingammik Halibut Greenlandip aalisakkerivimmianut assartuisinnaaqullugit pilersinneqarpoq. Takornariaqarnermik suliaqarfik World of Greenland assartuinermut aqqutissiap eqqaani illuikkiornikuuvoq. Immikkullu akuersissusiineq takornarianik illuikkianut angallassinermut periarfissaqarnerulersitsivoq. Nunanit allamiut Kalaallit Nunaannut 2019-imi timmisartortut ukiup siulianut sanilliullugit 421-nik ikileriarput. Tamanna Naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaataasa nutaat takutikkaat Sermitsiaq.AG allappoq. Ukiorli 2017-imiit 2018-imut sanilliukkaanni taamanikkut ilaasut 1919-inik amerleriarput. Qallunaalli nunatsinnut angalasartut 101-inik amerlanerusut timmisartumik attartukkamik ilaasortaamilluunniit siorna Kalaallit Nunaannukarsimapput. Akerlianik kalaallit attartukkanut ilaasortaatinulluunniit ilaallutik aatsaat taama amerlatigisut angalapput. 2019-imi ilaasut 32.117-iullutik. Ukiup siulianut sanilliullugu 875-inik amerlanerullutik. Nunanit allanit nunatsinnut angalasartut amerlanersaat tassaapput tyskit. Kalaallit Nunaata CO2-mik aniatitsinnginnerunissaanut alloriarnissamut Kommuneqarfik Sermersooq piareersaleruttorpoq. Suliniut iluatsissappat nunatsinni erngup nukinganik innaallagiaqarfiusuni eqqagassanillu ikuallaaveqarfiusuni atorneqarsinnaajumaartoq Kommuneqarfik Sermersuumi pinngortitamut piujuartitsinermullu immikkoortortaqarfimmi pisortap oqaatigaa. Atagu sunarpiaq anguniarneqarnersoq tusalaariartigu. Og hvor du så i stedet for at lukke CO2'en ud den vej, så fanger du den. CO2 ugguuna anisinnagu ugguunaartinneqarsinnaavoq. Ikuallaavimmiit pujoq CO2-mik ullumikkut aniatitsivoq. Aniatinneqartorli biilit umiatsiat allallu motoriinut orsussatut atorluarneqarsinnaagaluarpoq. Tassami ikuallaavimmiit CO2 aniasoq silaannarmut aniatiinnarnagu atorluarneqarsinnaavoq. Ja, ideen er, at man CO2 ikuallaavimmiit aniatinnagu innaallagiaq atorneqanngitsoortoq iluaqutigalugu imerpalasunngorlugu ikummatissiarineqarsinnaanera isumaavoq. Assersuutigalugu Nuummi Utoqqarmiut Kangerluarsunnguani erngup nukinganik innaallagissiorfiup nukissaq pilersittagaa pisariaqartinneqartumit annertunerusoq atorluarneqarnerusinnaavoq. Innaallagiarmi atorneqanngitsoortoq ullumikkut printinngortinneqartarpoq. Ikuallaavimmiillu CO2 aniatinneqartoq printimut akulerukkaanni ikummatissamik imerpalasumik pilersitsisoqarsinnaasoq ikuallaanermi immikkut ilisimasallip oqaatigaa. Nunatsinnilu imermik amigaateqannginnerput iluaqutissiiginnarpoq. Der vil være vandressourcer nok Kalaallit Nunaata CO2-mik aniatitsivallaannginnissaanut iluaqutaasinnaasumik imermik naammattumik peqarpoq. Allaammi ikummatissamik imerpalasumik tunisassiornissamut periarfissaqarpoq. Erngup nukinganik innaallagissiorfik ikuallaavillu imminnut suleqatigilluarsinnaasut Christian Riberip erseqqissaatigaa. Suliniuteqarnissarli Nuummi kisimi pissanngilaq. Ilulissanimi innaallagiaq pilersinneqartartoq tamakkerlugu ullumikkut aamma atorneqarneq ajorpoq. Der, ja, i Ilulissat har man allerede, aap, Ilulissani innaallagiaq pilersinneqartoq tamakkerlugu ullumikkut atorneqarneq ajorpoq. Taamaattumik una atorluarneqarsinnaavoq ikummatissamik imerpalasumik pilersitsisoqarsinnaagami. Nuummi ikuallaavik Nuup Nuussuartaaniippoq. Erngullu nukinik innaallagissiorfik Nuummiit 48 kilometerisut kujasitsigisumiilluni. Qanorpiaq taakkua ataqatigiilernissaat qanorlu inuiaqatigiinnut naleqassanersoq aasap tungaanut misissorneqassapput. Nunarpullu imermik amigaateqanngimmat Christian Riber isumalluarpoq. Ja, det er jo noget af det, vi gerne vil undersøge. Tassa tamakkua misissorusuppagut. Soorlu innaallagiaq atorneqanngitsoortussaq qanoq annertutigisarnersoq, kisianni erngup nukinganik innaallagissiorfiit eqqarsaatigigaanni nukissaq annertoorujussuaq pigineqarpoq. Taamaattumik isumaqarpunga Kalaallit Nunaanni avataaniit uuliamik pisariaqartitsiunnaarsinnaaneq piviusorsiortuusoq. Mingutsitsinnginnissaq anguniarlugu suliniut Nuummi innuttaasunut ualimut tallimaniit arferngup tungaanut ataatsimiisitsissutigineqarpoq. Nunani allaniit nutaarsiassaq tullinnguuppoq. Maani Australiami illoqarfimmi Port Macquariemi koalanut napparsimavimmi koalat nungutaannginnissaat suliniutigineqarpoq. Napparsimavimmilu sulisut amerlanerpaartaat nammineq kajumissutsiminnik sulisuupput. Nunap immikkoortuani New South Walesimi ikuallannerit annertungaarmata maani koalat pingajorarterutaat toqupput. Koalallu amerlasuut uutiternikut napparsimavimmi paarineqarput. We think they have been hit. Ajortorujussuarmik eqqugaaqqasut isumaqarpugut. Ukiorpassuillu aatsaat ingerlareerpata aaqqiivigineqarsinnaassapput. Kisianni sapinngisarput tamaat atorlugu Australiami koalat nujuartat ikiorniarsarivagut. Ikuallannerit ajugaaffigissanngilaatigut. Koalat inuuffigisartagaat nerisartagaallu sumiiffinni arlaqartuni ikuallannerit kingunerisaanik aamma najorneqarsinnaajunnaartut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Timersornermut tunngasumik naggasiuteqassaagut. Unannguaq tununniittoq, tassalu pingasunik ukiulik Inuuna Olsvig, Nuummi sisorartartut peqatigiiffianniit NSP-miit peqataalluni Norgemi ujakkaarnermi Danmarkimi pissartanngorniuttoqarnerani arfinilinnik ujaminnalluni angerlamut utertussanngorpoq. Nuummioq Inuuna Olsvig aajuna Norgemi Kvittorvatnimi januaarip 25-aniit februaarip aallaqqaataa ilanngullugu DM-ertoqarnerani unammisoq. Unammisaminit nukarlersaalluni peqataavoq. Akuulluarneralu arnaata iluaraa. Akuunera pitsaasorujuuvoq nukarlersaagami, taava meeraqatini akornanniileraangami inequgisaalluni pinnguaqatigaluni. Nuummi sisorartartut peqatigiiffianni NSP-mi ilaasortaavoq. Norgemi DM-ertoqarnissaanut ilaanissamut arnaata NSP-mut qinnuteqaasukkaluarpaa, mikivallaarmalli itigartinneqarpoq. Tamannali uniffiginngilaa. NSP-kkunni ilaasarami, taava NSP-kkut nalunaaruteqarnikuugamik periarfissaqartoq, meeqqat inersimasullu Norgemi unammersuarnermi peqataanissaanut. Taava Inuuna mikivallaarluni tigusaanngitsoorami, taava uagut nammineq isumagalugu taakkunnarpugut peqataatikkiartorlugu. Inuuna Norgemi danskit kalaallillu pissartanngorniunneranni sisamariarluni unammeqataavoq, tamarmillu ujaminnaffigai. Inuuna tallimariarluni unammisussaagaluarluni napparsimanini peqqutigalugu unamminermi ataatsimi peqataasinnaasimanngilaq. Ulloq siullermi naatsumut klassiskimi 400 meterimi toonngorpoq, taava aqaguani sprintimi 200 meteri aamma treenngorluni. Taava aqaguani duathloni 200 meteri marloriarlugu kaajallappaa, tassani treenngorluni. Inuuna 400 meterinik unamminermi unammeqateqannginnami kuultinnappoq. Unamminerni sisamaasuni ujaminnattaami saniatigut DM-imut peqataanerminut tunngatillugu aamma marlunnik ujaminnatsinneqarpoq. Taamaalilluni arfinilinnik ujamilerluni Nuummut aqagu marlunngornermi tikissaaq. Tamannalu anaanaasumut Miiannguaq Olsvigimut attortinnanngitsoorsimanngilaq. Nuannertorujuuvoq peqatigalugu takusinnaallugu nuannisaartoq, inuttaata pissikkiartoraangami Kina nuannaarnera isigalugu assut nuannerpoq. Ujamilertikkaangami aamma tanngassimaartarnermut attartisimanartarpoq. Inequnarpallaaqaaq. Inuuna Olsvig aappaa affarmik ukioqarluni ujakkaartalersoq. Marlunnik ukioqarluni Sisimiuni Miki Arctic Circle Race-imut peqataangaarpoq. Ukioq manna aamma peqataassalluni pilersaarpoq. Uagut aamma aqagu taamaalinerani nutaarsiasseeqqissaagut, tamakkuuppulli ullumi ataasinngornermi nutaarsiassaatigut. Aqagu isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.